Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, bertemu lagi di Ketikam FX. Okey, kali ni saya nak buat sambungan tentang penggunaan multi time frame. Okey. Dalam video kali ni saya nak terangkan penggunaan multi time frame yang hampir keseluruhan kita gunakan multi time frame daripada monthly sampailah ke M15 untuk kita filter entry kita. Okey, rasanya semalam saya ada bagi signal dalam grup Telegram saya, iaitu entry dekat H4 punya time frame, itu re-entry selepas momentum di H4. Okey, saya bagi PO sampai ke MA50. Okey, sebab apa saya masuk dekat situ, dekat H4 ni? Okey, H4 ni adalah kita punya main setup. So untuk kali ni, video kali ni saya nak tengok daripada monthly sampai ke lah M15 untuk kita entry. Ya betul, sekarang ni kita punya setup di H4, re-entry selepas momentum. Ini adalah candle momentum. Ni sebatang ni candle momentum sell, dan price menaik buat re-entry sell. Okay, so kita tengok di monthly dulu. Memang kita nak sell di H4 ni, tapi di monthly kita kena tengok dulu apakah keadaan di monthly. Okey, yang kita boleh tengok, kita nampak sekarang ni di monthly adalah berkeadaan downtrend. Itu di mana semua line MA50 high, MA50 low, mid BB di bawah MA50 MA50 yang kuning ni ya. Okey, candle pun berada di bawah MA50. So maksudnya bila downtrend kita mencari peluang untuk sell. Okey, kita tengok weekly pula. Weekly pun sama. Semua empat line MA dan mid BB dan semua candlestick berada di bawah MA50. So maknanya monthly dah downtrend. Weekly pun dah downtrend. So maknanya kita hanya mencari peluang-peluang sell saja. Okay, kita tengok di daily pula. Apa daily buat? Di daily pun sama juga tuan-tuan, berkeadaan downtrend. Mana MA50 ni berada di atas mid BB dan kesemua line MA dan candlestick. So untuk kita masuk di H4 tadi ni di time frame besar ni dah menunjukkan downtrend. So maknanya kita hanya mencari peluang sell. Okay, saya tulis dekat sini ya. Monthly downtrend. Okay, weekly pun downtrend. Disupport juga dekat daily. Daily juga berkeadaan downtrend. So bila keadaan downtrend ni, kalau di basic confirm lah kita nak cari entry untuk sell. So di time frame besar tu dah ada bagi tahu kita dia berkeadaan downtrend dan kita boleh mencari entry untuk sell. Kita nak tunggu dekat time frame besar, monthly ke daily pun boleh, tapi lamalah kita punya entry, kita tak tahu bila lah. So kita cari dekat time frame kecil yang mengikut setup di time frame besar. Okey, sekarang ni di H4 berlaku momentum sell dan price naik membuat re-entry sell. So sinilah tempat terbaik untuk kita sell. Sebab tu dalam channel Telegram saya ada beritahu untuk pending order ataupun PO dekat sell limit dekat MA high. Okey, kita tengok di sini kita punya sell untuk di H4. Kita tengok di H1. Okey,
H1 memberi rejection di top BB. Okay, nampak? Ini ada di H1. Sekejap, saya tukar warna ni, bagi warna ni sikit. Okay, ini di H1. Apa? Di H1 memberi rejection dan ada extreme cell di BB yang mendata. Diberi kekuatan lagi, tak ada momentum. Extreme ni tak ada momentum. Okay, tulis kat sini H1 rejection top BB. Dan bila ada rejection di H1 di top BB tu, berlaku juga extreme cell yang tak ada momentum. So maksudnya extreme tu extreme kuat untuk dia turun lah. Okay, kita tengok pula di M15. Apa M15 buat? Okay, nampak M15 buat 3 kali extreme cell. First extreme cell ada TP wajib, dia buat MHV, dan dia buat sekali lagi extreme cell yang tak ada momentum kat sini. Okay, sini first extreme cell, sini second extreme cell yang tak ada momentum. Ini pula third extreme cell. So dia turun. Selepas 3 kali extreme cell, dia turun. Dia buat extreme cell untuk bagi re-entry cell di H4 ni tadi. H4 ni kita hanya tunggu re-entry cell. H1 dia bagi rejection dan extreme cell di top BB dan disupport oleh M15 yang memberi 3 kali extreme cell untuk kita sell. Kita dah tak takut. Sebab apa? Sebab di monthly tadi dah bagi downtrend, weekly bagi downtrend, daily dah bagi downtrend. So kita nak tunggu di H4. H4 berlaku momentum cell. Bila berlaku momentum cell di H4 tadi, ini yang kita tandakan ni, mesti kita tunggu re-entry. Re-entry ni nak memvalidkan re-entry ni di H1, dia buat rejection di top BB. Re-entry di H4 ni tak valid bila H1 buat momentum buy. Kalau H1 buat momentum buy dekat sini, so re-entry tadi tu tak valid. Kita kena tunggu H1 buat extreme sell pula, baru valid untuk kita re-entry sell dekat H4 tadi. Tapi di sini dia bagi rejection. Rejection di top BB dan extreme sell di BB mendata dan extreme yang tak ada momentum. So kuat dah lagi untuk dia turun. Dan di 15 pula memberi lagi kekuatan untuk kita sell selepas 3 kali extreme. So kita re-entry sell kita di H4 dah disupport oleh time frame kecil dan time frame besar. So maknanya di sini kekuatan untuk saya tu ada. So sebab tu saya masuk. Dan TP saya ada bagi dalam dekat sini, saya kalau tak salah saya 647 64770. Nampak 7 4770. Okey, area ni lah TP saya. Ni tebalkan sikit. Okey, ini area TP saya. Dah hit TP pagi tadi. So kita nak masuk di H4. Betul, kita nak masuk di H4, tapi kita tengok sampai time frame monthly. Time frame monthly yang H4 kita nak masuk re-entry sell. Dan time frame monthly sampai ke daily pun dalam keadaan downtrend. So kita boleh decide untuk kita masuk. Ya betul, kita boleh masuk dekat H4. Sebab daily, weekly, monthly semua menunjukkan keadaan downtrend. Nak memvalidkan lagi re-entry kita di H4 ni, kita tengok di H1. H1 jangan buat setup
setup yang tak mengikut setup H4. Kalau H1 buat extreme buy, H1 buat momentum buy, so kita ignore dulu. Kita tunggulah H1 tu sampai complete extreme momentum tu dan ada extreme sell, baru kita follow di H4 tu. So maknanya kat sini kita boleh guna 3 monthly time frame, 4 monthly time frame, ataupun kita filter daripada monthly sampai weekly. Kita nak tengok. So maknanya kita punya entry tu lebih solid dan lebih selamat. Kita tak perlu risau dah kita punya entry. Dan sebab saya entry di H4 ni, di sini adalah permulaan zone zero loss. Permulaan zone zero loss. Nanti saya terangkan dalam video yang akan datang ni permulaan zone zero loss ataupun zone zero loss. Apa itu zone zero loss? Nanti saya akan terangkan. Okay, so jelas di sini. Ini entry yang saya ada bagi dalam grup Telegram saya. Kalau belum join tu boleh join dekat link description ni, ada grup Telegram saya, tak payah bayar pun, free ya. Yang mana potential setup saya akan sharekan dalam sana. Okay, kita tengok gold. Sebab saya memang favourite gold lah. Okay, kita tengok gold. Gold masa saya ada bagi signal juga gold kat kawan saya masa keadaan di sini. Price gold berada di sini. Sebelum candle ni tutup, saya bagi signal untuk buy gold di daily ya. Buy gold di daily. Sebab apa saya buy gold di daily? Sebab ini adalah re-entry buy. Re-entry buy di daily dalam keadaan uptrend. Okay, kita tengok H4. H4 buat apa kat gold ni? Sebab apa saya buy gold? Okay, yang tadi saya re-entry buy di gold tu, di H4, dia memberi satu rejection di low BB. Ni banyak kali. Ini 3 kali 4 kali rejection di MA50. Dia tak lepas pun untuk cross MA50. Sekarang ni dia bagi rejection di low BB. Dia naik sampai 2900 pip. Tapi entry ni saya dah close. Saya suruh close sebab apa? Bila dia naik sampai candle ni, okay, saya dah suruh BE dan ataupun TP. Kalau siapa yang tak ikut tu memang dia akan float lah. Tapi kalau siapa yang BE, dia confirm dia akan profit banyak dengan sikit tu. Tapi saya pun ada yang saya close, ada yang saya BE, ada yang langgar BE saya. Okay, dia rejection di top BB. Dia rejection di low BB. Di daily tadi kita ambil re-entry buy. Re-entry buy di daily disupport oleh rejection di low BB H4. Kita tengok H1. H1 membeli ekstrim 2 kali ekstrim. Ini pun ekstrim Ini pun ekstrim. H1 membeli ekstrim candle arah re-entry dan naik. Maksudnya dia dah bagi complete setup BBMA di H1. Kita tengok di 15. Lagilah 15 dah berapa kali ekstrim. 1 kali ekstrim, 2 kali ekstrim dan 3 kali ekstrim, market jalan. Sama juga di AUD USD tadi, 3 kali ekstrim, M15, market jalan. Dan ekstrim kali yang ketiga ni adalah ekstrim yang tak ada MHV. Terus dia jalan. Kadang-kadang candle arah kukuh pun dia tak bagi, dia jalan terus. Okay, balik kita tengok. Okay, sepatutnya sini pun adalah re-entry buy. Betul, re-entry buy sampai ke mid BB. Betul lah. Tapi saya tak masuk dekat sini sebab Kalau tidak saya dah bagi signal untuk entry buy. Tapi cuma saya ada PO satu buy limit. Sekarang ni saya tak masuk dekat sini sebab apa? Sebab di H4
dia berlaku satu momentum sell. Di H4 ni berlaku satu momentum sell. Saya boleh masuk dekat di daily ni di H1 sebab di H1 ada extreme buy. Tapi saya risau bila saya masuk di daily tadi tu, di line daily ni dalam area ni. Okay, ini adalah area entry sampai ke mid BB. Kalau saya masuk dekat sini di H1 tadi, berlakunya satu momentum sell dan diikuti dengan extreme diikuti dengan re-entry sell. Sebab tu saya tak masuk lagi. Saya tunggu H1 ni sampailah dia buat MHV sell dan complete setup BBMA untuk saya masuk di daily punya re-entry. Sekali lagi entry, sekali lagi re-entry buy di daily. Saya tunggu H1 complete MHV dan kena arah. Di 15 pun saya boleh tengok sekarang 15. Saya tunggu 15 pun ada lagi MHV. Baru saya masuk mengikut daily punya re-entry buy. So kita kena filter banyak untuk kita selamat dalam forex ni. Tak boleh tengok satu time frame terus kita cakap ini dah boleh masuk. Itu bahaya. Okey, saya rasa itu saja untuk kali ni. Okay, insyaAllah lepas ni saya akan buat video tentang zone zero loss. Kita nak mengenal pasti zone zero loss, macam mana zone zero loss tu berakhir, macam mana permulaan dia, dan selepas zone zero loss tu akan jadi satu setup apa lagi. Agak menarik setup tu, zone zero loss ni. Okay, sehingga kita berjumpa lagi. Okay, sebelum saya lupa kalau nak register GMI, register bawa link yang saya bagi ni, dan nanti saya akan ajarkan cara nak buat safe rebate. Itu maksudnya anda trade, anda dapat rebate. Tak ada broker yang bagi lah. Selama yang saya trade ni, ada broker yang bagi, tapi rebate tu kita tak boleh withdraw. Sekarang ni rebate tu kita boleh withdraw ataupun kita boleh top up untuk kita trade. Okay, link ni ada kat bawah, GMIH. Kalau ada apa-apa problem untuk register tu, boleh PM saya dekat Telegram yang ada di description di bawah ni. Okay, sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.